Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Yo chomene Odia zache Nditokoze kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu. Anthu akakumana ndikumakambirana nkhani, kumafunika kumvesa kuti kodi chimene tikulankhulachi ndi chani. Can you please move on that? Pakali panopo nkhani imene tukambirana ndi yatundu wanji, tikugwirizana bwanji pa nkhani imene tikulankhula. Tikanena kuti Odia zache alibe mulandu, aliyense amene ali pano kuchimba kwakeko Odia zache palibe apapa amene Odia zakuboma. Alipo Odia zakuboma? Alipo Odia zakipani? Iyo aliyense Odia zake wakesa tukuta Odia zake. What it means, mulidu ufulu kubwera pano kapena salani osabwera. Now that you are here kunimvera ineyo, it does not mean kuti ino taona ni mavoti anga, taona mavoti mulidu ufulu kukandivotera ine, mulidu ufulu osandivotera. Mwaja zanu simunegeza ineyo, mwaja zanu simunegeza ine. But why am I here? Ndifuna ndikuuze ni chilungamo. Ngati sitting state vice president amene ndili mboma momwemo, amene ndikuuza ni zona zoka. This country Malawi ndi dziko labwino. Ukayang'ana mapepa la mboma muona kuti zonse zofunika dziko likwere tili nazo. Tili ndi nyanja yabwino, tili ndi miyala ya mtengo wapatali, tili ndi high quality people Malawi munomo. Amene anzathu kunja uku alibe zimene zozo, koma iwo akutani kodi akukwera. Malawi munomo problem imene ili munomo, we don't do things right. Ndiye kani yavuta sitimapanga zinthu mwa discipline. Mumuuza munthu wa mboma bwera kuchito 8 o'clock abwera 9 o'clock, no punishment. Mwapasa ndalama mangani bridge quality yabwino amanga substandard, no punishment. Anthu amene akuononga mboma osagwira ntchito zabwino mboma, they are not being punished. Palibe amene akuchitira ntchito abwera ku office 2:30 akuweruka wapita, nobody punishes them. Zimene zozo ndi zimene zikupangisa kuti Malawi azibwerera mbuyo. Right now mafuta is an issue. Taizisa mafuta antupanzere. Why? We are not doing things right. Musalamizidwe. Siti kupanga zitu moyenerera. Mukaluwa nyumba. Just to give an example. Mukaluwa nyumba, mukapeza mbale ya mgaiwa ili babedi zili bwino? Hai! Udu ugone minga ya utaka ikukubaya pabedi zili bwino? Hai! Do things right. Boma ili, I'm the Vice President and the Minister of State for Public Service Delivery. We are not doing things right. Zambiri sisi kuyenda bwino. Imagine tilindi sugar nchalo Salima Dwangwa ndawe yaka muzu only one factory imati kwa nisa kulipasa sugar ziko lose mtengo wangu na ziko lose. But today chima company atatu akupanga sugar osabanira mtengo wodula. Why? We are not doing things right. We are not doing things right. Sisi kupanga zitu moyenerera discipline palibe. Ndinakamba kuti kupita kulikoma huku timakwera Ilala. How old is Ilala? Ilala ni zaka zingati? Zaka za mbili ya Kalamba.
ani ninene somena kuti Ilala ya Kalamba I meant Ilala. Ilala ya Kalamba. Now, chiyambire muja, why not think kuti chimene cha Kalamba, why can't we buy a new one and wasikwalamo? No. Cha Kalamba chingopita abe, and yet we have had government kubwera kuchoka. Kubwera kuchoka. Kubwera kuchoka. Tima pita maikwa inia kikuona stima school. Kukwela mwenye kusanga we come here a beautiful lake kwa mastima zake palibe. You don't see stima chokongo la kuchoka kumangochi kupita kumkatape kulibe kupita kukaronga kulibe, and yet Ifeyo majika pampando avuwa president, vice president, nduna na MP. I have said olonga kala unuwa chuga maka uli ni magari moto everything agwadai olemera kwa ngati anabwa kwa pila usukulu mkazi wa kusa kuvala bwino iwe ni mronji samanyazi. You can't be proud kuti ine mamuna uma mpanga measure mkazi wa chakuone kablanchi anaki akuone kablanchi chimozi so panawai panopo the quality of the president and his government mayangana oyangana antu wao quality ni madusa pano kaisa mbili kupita anono tamusa kusangiro kaleti kusangiro this way ni madusa when I was working for administration background zaka 26 ndima bweza naika maiko mbili pano hapa uliwa sipa na tukuke kwa mbili ai just mkama compare Tawi 1991 pakuonekera pano ndipo ndi pakuonekera uliwa wa Mozambique, uliwa wa Tanzania, uliwa wa Zambia. You find kuti mpange grade Malawi uliwa alipansi azatu alipamwamba. Why? Chaka chino poka vota osaka vota because of a t-shirt, osaka vota because ya kitenje, nida kwa vota fota kupasa ndalama kapena akutenga parole tiye ndi kusongano. Ayi mukavote chifukwa cha conscience yanu ananu nyumba mwanu pakomo panu nyumba mwanu ndiye moyo wanu. Samuel ukoko akulia bwino wina sakulia bwino, judgment ndiyo siyana. Wina ku Malawi akumva bwino ndi manena kuti zinthu zikutulazi ambiri ife amene kupipando kutula kwa zinthu we don't feel it. Ukapita mu shop sumatenga drama ndi umapeleka ayi yena mangutenga cheke kapena iyai pafoni kapena iyai kadi kupeteka kwati usandala matumba. You don't feel it. Pomwe anthu mizimu they feel it. Nkona ineyo as vice president ndimatuluka kwa office ndikumapita mmizi ndikupita pasika ndikumakagula zinthu. Some people mamuna maiko usi vice president akutoka kwa office kwakeko akulowa mmizi akugula ndimafuna kuti I should appreciate nimve kupeteka kogula zinthu kusiyana ndi kadi. Ndimalankhulana ndi anthu kumva kuti zinthu zili bwanji umamva bwina ukumugula masamba akukuyang'ana mayi iwe okay amakana maboda. Why? Mutu muli zambiri madandaulo mphawi izi ndikunena izi azimayi ambiri kuti bambo adye zimayi mwana adye zimayi go mkapange mkafunse kuti mutu mugenda jani mutu azimayi avina kuvinira ifeyo avina nsalu avala matisheti avala marole akwera ayidichani bakali pano alidichani no up to now mukudia zanu mulibe nyangodi mulibe mulandu koma poka vota mmakavota ngati mulibe mulandu poka vota mmakavota ngati mulibe mulandu. When you see Magufuli zimene achita pa Tanzania, I'm repeating, Magufuli ku Tanzania ataka president amangwenda bridge hii yaka masiku ngati ya kijiro yako zipita kwani mzungu kutamagisa ine 1995 there about I think namtamagisa mzungu wako America anabwera kwa Adra ndiye madusa wa mzogoto basi wandika kamera like California wajambura taida stop like California wajambura
ndera tutaimani mwabwerera California kuno mwachoka all the way coming here to work, not to be a tourist. Namtamangisa chimwengeisapo. I don't care. I don't care. Even today as vice president mene natuluka nkumalangula pali zambiri kuti sina ukuku kuti koma apa kutani that you going to do that. I don't care. I don't care. Is this easy? So vice president easy zimabwera zimata upresident umabwera umata chimene chili chofunika chona kuti ndikazasiya ukhala vice president if I don't become president ndikabwera kunokota maiko usi akudusa. What will people say about me? Uli mboma pazikhala ubale pakati pa president ndiye anthu ake. Zili ngati banja makazi wako uzimumva kumvera mawu anzako ndili chabwino. Allow people aoneni anthu alankhule za mtima. Pakali pano anthu mukuopsa. Why? Chisango chikubwera pakati apa basi taima no vo. Hello osanje kuno kuli maliro osanje koma lero kumanyira kuyangana kodi maliro ali kuti chimene tikukuuzani chonena kuti ngati pa 16 pano mukavote bwino ziko limwalichosa kumphanga wa umphawi mwalibweresa pa mtunda. Ine sindikufuna kukhala president because I want to go and enjoy. Hoi ndathandiza dziko la Malawi. People can go and find out kubweresa forex yambiri mziko muno, kubweresa mankhwala mziko muno, zipatala zina mmati mkafika mapesa mabedi you go like this kumakwera. Some of those ndagula ndine ndi maiko ena koma nkhanso ndikapanga ndine dziko lindilatu. Government ntchito yake is to protect anthu, kuyang'anira anthu. Osakoti mitengo iya chilibe shop, mitengo liberal economy, liberal economy, ndeti siyo liberal economy. The coming 5 years anthu tituwa tisauka because there's no control. Ena mati haya ndikuta inu musalimbane nazo. Ine ndili mboma ineyo ndine vice president, I'm sitting there ndili kati momo ndiye ndikukuuzani kuti okoyo muta haya chipandi chachikulu ndikavuta chipandi chachikulu. Look here uta kukhala kuti muli ndi gali moto yayikulu yokongola but if the driver ndiolezera sanza kuyendesa mugwa pansewu usimukafika mgali moto yayikuluyo. Ngati chipandi chachikulu chili has any meaning at all, if chipandi chachikulu has any meaning at all, mmafa bwanji ninjalo. Where is chipandi chachikulu? Where is chipandi chachikulu? Ndikulankhula easy. Give you another example. Dr. Kamuzubanda atafika anaika Admark kuti azigulisa anthu chimanga mbewu pa mtengo wabwino, aziyagula anthu mbewu zawozo pa mtengo wabwino. Koma lero Admark ikuoneka koma Admark yo ilipo. Ndikamana kuti aliyense pa mbuto yake. Look at the soldiers when they are marching kama mangaperete. Aliyense malo yake left right left akupita. So no akama left winners mpaka yeye akaperete. No, that's what's happening in the government. The president will say forward march enda kupita huku ena zienda. No, mafuta omwe kakuleni mafuta akagule mafuta ndani. You find uyakagula mafuta na usatumidwa alikomweka. Who amongst you free ndiamene watumidwa? Ndikukuuzani izi ndizoona kali ma project ena ndapa ndisakuti ma project eno ate amakanika chifukwa gani? Chipirikiti we are not doing things right. Anthu andale timapeza mpando chifukwa cha vote. Ma civil servants amapeza mpando chifukwa cha certificate, diploma, degrees. You find uyopeza mpando fanya vote mutu musuli ulizeru zambiri koma because alipa mpando waukulu chifukwa vote apita kwa uyo wa zeru wa degree akumuza chochita. We are not doing things right. Se kupanga timatere injili ya kukuuzani.
mseu timatere wandale haya, you don't do that. Tango chepe sabo vile nataka kena unipase ile kachepesa akamuza dia isistekani unijipani chanji. We are not doing things right, and mwina manje inaenda kumaliza chaka chino to talk to people about politics ngati sinisangidwa. Maybe God sadipasa pata oza kulangulani kwa mabulani kumbukira because ni momo muri chipiri kiti. Oh, hii gari moto ya mafuta ili kutanga digirani inu gari moto ya bwera ya mafuta ya ship ya mafuta ya bwera ship bwaji sa bwera mafuta kunoka mafumira why zipiri kiti lero kuli Longwe kuli facility yokongola kwambiri ngati ya ku London anthu akumakola chozungulira chotelichi beautiful one. Chimakanika kuti chipangike, I can review here. Chimakanika kuti apange wina hayo atabwera kuno kuti tabwera anduna kichitike ichi. Today Malawi is celebrating. It's one of the best in Africa. Chiri kutongaziwa kwetu the airport chiri ukuku, and I'm proud kuna kuti a president anajirola kuti do it tinachipanga chiri kumene koko pana project ambiri muona kufika pamalo project ya mangidwa yalegeza hapa ina yalegeza kumanga kusia kumanga hapo kusia kumanga ni sawa jani. Why are you building it kumasia building it kumasia? Even the Bible says amene okufuna kumanga nyumba plan very well kuti ukamba kumanga ite ukapanga kumaliza akamadusa amaseka kuti uja wadusa ganiza anene planning now ikakale government nje izizi ndi zinthu zimene zikupangisa dziko lino kumabwerera mbuyo. Inuyo aliyense wa inu muli pano, aliyense muli ndi mwayi waukulu pa 16 kuombola dziko lanu. Mukapanda kutero, you are going to suffer and suffer and suffer. Anatu ang'ono awawa dziko lao linoli ifeyo takuwa and want to enjoy. Anyamata kutakale anyamata, live anyamata to be anyamata. Anyamata enjoy unyamata wao. Ife toya gamuzo tinapanga tuna unyamata usola mpira kugasola mbao kupanga zibwezi kupanga zibwezi si anyamata wodi. Yes kuma lero anyamata alero kuti enjoy life sanga bandu ndalama alibe. Situ kwa anyamata to make mistakes. Allow anyamata apange ma mistake. Akapanga ma mistake they learn. Ataka amuna abu ilazo do I did this, that was wrong. Koma lero anyamata ukala kubadwa osaoneka unyamata mwino but wakalamba. Iyai allow anyamata apange zimene aina kuchita pa size yao. Ngongole panopo anyamata ndi asungwa na tikuona ma business ambiri. You only need ndalama kupasidwa kuti anthu apange business. Anthu akapanga ma business aliyense amakhala pa mtendere. Muli ndi kutekera kuti mwetapanga business. But now one problem imene ndaiona mdziko muno la Malawi, ifeyo andale timasangalala kuti tikhale ndi ndalama anthu asakali ndalama ambiri. Tikamafika apige basi kutenga drama bwana omwewo how much do you get? And drama vile ijayo mungana kuliyo blanket munga kuliyo pekeleza no mukane kupanga udi ndinoana. You have the potential. Ziko lino kulimie godi ya mbili ni godi miala yante ngwa batali koma Malawi ikupindula Kairekera. I'm telling you, Kunoba is a typical example. Kairekera kuja. Minute but Malawi will have another big city. Ukaronga. Si makalandi malonga tamina jao uranium. Kumila ukaronga. What happened? Maiko ena. Amenali di uranium. Go and see. Muona kuliki city. Komalero. Where is the city in Karonga? Akuwa ndalama kupangira site nyanza wazungu kugawana zili matumba zili kunja anama ngati zinyumba zao, and yet Karonga is still as poor. That
is the problem ya Malawi. We are not doing things right. Ndiye ndikukupe phanya Malawi pano pa uliwa kunena kuti dziko ili lili m'manja mwathu. Dziko ili lili m'manja mwathu. Where do you decide kuti ndikapote? It's not kuchipani. Kuchipani sakupasa chakudya. It is not ku area sakupasa chakudya. It is not kuboma sakupasa chakudya. Kwa gani za tikapotere ndani ni nyumba mwanu, because mmaona what you have, what you don't have. Nyumba mwanu Nyamata ufuna kwa ntchito, ufuna kwa business. You think nyumba mwanu ndi nyumba mwanu mmene mukapange decide. Ndikudziwa pano ndatiza takwera na chimwene, takwera ni mwankule, takwera zina ni nani wanango kwa Sabara ndamuzi wapo mpano sinamuone now kungo muona zili mutumu sungaziziwe. You don't know kuti mutumu akukaniza chani nje ikandayo kungo leo we take for granted vote yanga osaganiza kuti vote yanga mutu muliyani nje mumve atulusa za mutu ilusumu kuziwa ile sinu kuziwa chimozi chimena kuganza kuti boma lika napanga chakuti siri kupanga kuti osangawale ndi chako. Chimene ni mapandi yankule kwa Malawi anzanga eti chakuti ni maganza kuti boma la tuli la Malawi chimene nakapanga nkhani ya chakudya kulima ndi pimene umakhala namba 1 kwa kuti uyende pansi umakhala akhuda sungapite kunseusa na khuda yayi. Echo yamba nimafuna kuti bomali pali program inake amati AIP ni program imene imatipangisa kuti tizigula federeza ndi mbewu motsika mtengo. Neno ngati akumapanga zoti anthu 1 million azigula federeza ndi kuti apopo bomali kuti pweteka mafunika ngati tilipo 14 million anthu 7 million atenge makoponi agule federeza otsika mtengo ndi kuti chakudya Malawi muno chikhala chikutani chikushota. Kwa ngati anthu akuma 1 million anthu 14 million akwapasa makoponi anthu 5 ndekuti chakudya akopo tikusafala sitingapezekena kalipose mukatipemphereko wabwana nduna asamkawale kumene tikupitako tikupita ku nthawi ya mvula atithandize makoponi akuonjezereko biga kuti at least anthu tigule federeza motsika mtengo. Ziko mukwambira Vice President. Mwamba zina wangu hizi now chinatitenga lese paika tifika mmawa anthu akulankhula now awandiandale zimene akulankhula zitandale now vuto limakhala ndife andale munthu akadada wa chonchi amene akulamula amati wantumandana amene akunyozesa boma koma walankhula zonama. That's why tikuna kuti dziko lathu lino ife amene tili mboma tizimva zimene atakutani kodi akulankhula nawo ngachomene zikomo mayi bwerani iyayi awa bwerani iyayi chifuna nzimayi abwere pano bwerani lankhula ni chimene inu mugaza kuti boma lina kuchita. Bepani mulili apa kutokoza mote mulili apa chifukwa tikutandaula kuti boma likutivwira yayi chifukwa chakuti tavandu kuti lili apa njala ndikulu wetu pakuti tulisha zingoma pa mtengu ukulu wetu pene kuti ngoma tinagula masate 1000 ngoma chini nikuti tingalera vana pala tinapaja naipepani linaloya binadi yalini ni jesi kupena mwana wa mnoje. Mambo sana kula hivi akamasiranja wakona apitiliza ulina kuti chimangaje nakodi chadula angategugula ayi
chimene ndikuyankhula pano chonena kuti tikonde mabanja athu, tizikonde ifeyo. Pa 16 September ngati mukufuna kuti zinthu zisinthe, ineyo ndazipereka kunena kuti kundisankha pa 16 things zimene zinachitikepo nazi. Amene sagwira ntchito molingana ndi malamulo, osayang'ana mtundu, umboni ulipo achosere ntchito. Pali anthu ambiri othatha kugwira ntchito. Why keep anthu amene abwezeza boma mbuyo? 2, mbava kutoti iyi mbava umboni ulipo. Why keep mbava mboma imene imangidwe? Awalandeka katundu amangamanga izizi nyinda makakuba kumulanda zibwerere kuboma. Komanso china chimene chili ngachitike, dziko la Malawi lalikulu, sizingatheke kuti nduna imodzi mwachisanzo iyang'ana za misewu, iyang'ane misewu yonse, kuchitimba, kuchamba, kumisuku, konseku iyang'ane yokha. No. Ineyo my government what I will do is 1, North kuzakhala regional minister, Central regional minister, South regional minister, East regional minister. Aliyense aziyang'ana ku region yake zinthu zikuyenda bwanji. Then akanatsu zikuyenda bwino, that regional minister will go to the minister of transport. Kwathu sizikuyenda bwino. Koma you have one person, ziko onse impossible. Maiko anzatu amekani ma-governors, uku governor, uku governor, uku governor, ayang'ane kuti uzikuyenda bwanji. That muno dziko la Rwanda likwera olo kuna kuti mwandisangene president osata ifodia zake dziko toka. No. Uyang'ana ku DPP azerundi yati 1 2 3 come. MCP uyo come. Afford uyo come. Why? Muzipani mose muri anthu ena opa mulungu anzeru. You don't say that's a good idea. And I will sell and give 5 years. Why? This government is for all Malawians. Afford, Atumbuka, Ayao, Asena, all say. Now people be happy to see Aganana, Agona UTF, Agona Muyafodi, Agona MCP. On say Yagaka, Imaka, cream of the cream. Zico, Limaenda. Just like the national team, you have Tigers, you have Bullets, Wanderers, Silver, Imaka, Cream, Karonga United, Amatenga Matimu Ose, Dematiyo, Malawi national team. It's not one team. Kumango Ononga. Zima chilika chipani chimozi, ya chimango Ononga choka. Zipani zita panja kumangukua. Zibanja. Even the former presidents, Bukadi Council of the former presidents, waitana tanduza ni ziko lukwenda branch. Ziko litu huu, mwini wake ni mungu wako mwamba. Nisama iwale, jeti bati kaka president wifiki ucha basi ine. Hai, ni mauza anzani uti majabu na usewa uti pelekeza wababa. Jika mapita ineo. Ndiko ya usewa? Ndiko ya majabu na usewa? Ndiko ya gabu na ingati? Ndiko ya ipano yose mgabu na ipano ngati? Umuzi kilisankia kwa vice president ni mazanga ziziwili ingati niendo follow nipe antu ngati inuyo mukulia nzanu ulibe mulandu. When you go voting this time around munene kuti ndifuna dziko langa back. I want my country back. Dziko ndilanu mulungu wakumwamba uza akudalisa ni nonse. Tukufuna mafuno bwino, tilipepere dziko lathu, aliyense aende mutendere. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.